dyma ni nawr te, chi'n gwybod y drefn ysbore yma efo'r bridiau, mae'n siŵr y byn awr. Mae erfil edad, so beth oes gorfil gloch nôl, da fi wan i fynd trwy'r bystych Limousin, Pyr, y pedigree. A pedwar fi'n cedi erfil sy'n dosbarth yma, Richard Taylor, o Swyr Darbi'n Berniadu. Pedwar o safon uchel iawn eto'n does da? Oes. Gymryd dipyn amser o Berniadu'r gwertheg dion gyda fach. Gyda bob parch i'r beirniad hefyd, dwi'n meddwl bod Ond gymryd amrywiaeth o wartheg dion yna hefyd. Ond waith dethol a pigo a dethol anyn nhw'n doedd. Be mae fe ymrydio os, wyt ti'n gwybod? Bwtsiar ydi o, wholesaler, chymod. Siop bwtsiar ac yn gwerthu cig, chymod, i siopau ac i restaurants. Wela i o, dwi'n deall. Ia. O, na ni. Mae o di beirniadu, mae'n aml sioio o blaen, mae o'n reit adnabyddus am beirniadu, ac am brynu hefyd, chymod, ar ôl beirniadu. Ie, mae'n hyn bwysig. O, bwysig iawn, di dai? Di. Os dwi'n iawn, mae'r bystach gosatan i fama yn Ifan Phillips. Mi enilliodd hwn yn y ffair ia, yn y dosbarth yma yn y ffair ia, yn Lloegr, yn Stafford. Mae'r bystach yma wedi bod allan o blaen a wedi curo. Ie. Mae'n y bedwar bystach da, mae rhaid i roed o i'r Limousin yma nhw. Mae nhw wedi geni i'r job yma yn nhw. Yndi, a chymod be sy'n rhyfedd ydy, bron, fasen yr ein deitha chi bod hein sydd ddim digon da i fod yn deirwd i lot o'r bystych pyr yma, sydd yn dangos be ydy. Hwn sy'n o dan i law we wan ma. A hwn yn iawch o bystach a corff da, ydy. Bystach Elfed, Williams, Ponsenni'n de? Na bwyd sy'n hwn i Elfed sy'n bia hwn, ia. Yndi, bystach llawn cig yn pwyso 660 kilo. A hwn di'r tryma o'r pedwar. Sgofio, mae'n un da. Yndi, mae'n chwarter ôl da iawn edrych arno fo'n does da. Yndi, mae'n un da, bwys hefyd. Edrych di'r lled sy'n hwn ti ôl nawr. O'n i'n dechrau meddwl lle hwnna'n mynd gyda chi wan da. Ie, da, oedd ddim yn mynd y bell. O no, na dda gwir ydy. A ti'n bod ti'n mynd mewn i'r cilch na, ti'n gwybod unan, ti'n wedi bod na ddigon. O ti'n ymgolli'n llwyr, dim ond yr anifel ar beirniad sy'n adefrins, ti'n de? Ia, yn hollol. Ti'n lle mae'n orlawn o'r, ond beth sydd gen ti yn dy law fyna sy'n cyfri. Yndi. Dwi'n mynd i all y beirniad yma dwi'n taflu nhw i bob man cyn gosod nhw. Mae'n bob nhw'n cowlio fyny. Mae o di newid rownd eto, swn i ddweud bod o di'r un dod ar un oedd yn bedwerydd fyny top ma, mae'n job berig deud dim byd efo'r beirniad yma, dau. Ti'n mynd symud nhw o dy olwg o hyd, ti'n golli wyt ti ddoi hollol, na, mae wedi mynd nôl yn ail nhw na. A falle bod yn dod a... Yn ei weld be'n eithaf yn hyn nawr, wedi gweld rhywbeth. Mae Elfed wedi mynd lawr yn drydydd. A diawch. Mae o'n handlo un Ifan Phillips, o'n hwn o'n i ddeud, oedd wedi bod yn fuddigol yn Stafford, ynddo. Mae hwn, mae bychan ydi o, mae'n andros o gig da. Oes. Mae'n andros o gigog, ynddo. Mae'n dod at y Stewart rwan, mae'n mynd i. Mae'n mynd i neu rhywbeth. Mae Elfed wedi dod lawr yn bedwerydd fan. Wedi gweld rhywbeth yn wahanol fyna. Mae'n i fod yn ddwrnog o hir, dwi'n amed ei. Dwi'n o'r ni'n yna, ne? Yna fan. Wel, y tîm yn dod mewn ordor. Wahanol eto. Yndi. Ion Elfed yn edrych o dda. Mae o mewn penbleth, swn i ddeud efo yma. Mae o nôl ac ymlaen at y stiwad. O, bach o si. Yndi. A mae'r safon o fystych fydd yn dod fewn nes ymlaen prwma, yr bystych croes.
Dwi'n siŵr fydd 'na safon eithriadol uchel yn fanno fyd. Wel, wedyn ydy, i fi nôl at safon yr heffro'r bore yma, ond nhw ddosbarthiadau eithriadol. Eithriadol, dau, oedd. Oedd nhw'n eithriadol. A chymod be, chwarae teg i'r gymdeithas, oedd yr dosbarthiadau'r heffrod, yr limousines a'r gleision. Ond nhw wedi, chymod, wedi'w roed nhw i ddosbarthiadau cyfartal lle yr un pwysau, chymod, yn yr un dosbarthiadau chwarae teg iddyn nhw. Cymryd i'r dosbarth ma wan. Mae wedi newid nhw'n llwyr, yndi? Yndi, o'r eiliad oedd nhw fel. Ond mae wedi symud nhw reit rown ydyn nhw. Yndi, mae wedi chwarae... Na o, fod i'r beirniad heddiw? Ia, fod i'r bos. Son gyferchiadau mawr ydw. Ia.